ufa kwenza ngantoni namntana le ntwana izigomile inomrhadela iphi khona izigomile emntakatata uthixo akamkhulu izigomile ngavuya gqithi emntakatata uzixhome phi ndifikelele nentombi nje apha ebhedini yami uteleli nentombi sisi uteleli nentombi apha ebhedini yami tshotsho ma tshotsho sisi ndithi tshotsho ma yayithanda le nto enzele nomrhadela yo I like it intle gqithi le nto yenzileyo loo ntwana ilale lentomba ndanditshilo yimikhuba kalo ungujongijonge kalo weza nale nto esuka ngapha ilala namantombi ngokwapha emntakatata usathetha ngentombi wena ndithi urhadebe ndifike uJoyce ethe dava apha phezu kebhedi yam hayi sis man yini uJoyce lomama usenkonzweni yena kanye yini nkosi yam sis nyani mntanam sis nyani yazi mani unganamazengayo unganamaziphathanga kakuhle mani yini le nto yenzayo Yes. Uthenda msa kangaka mododa. Ngaba ile nto othanda uhamba ndisitya mododa. Ngoyise usamo ngosiyaxuxuzela. Ehlo. Ehlo, aze namanzi man ufuna uvasa izandla. Hlo. Hayi man. Bawukazi. Ehlo. Aí, como se entran. No bien. Mamela mansimba ndandiyithanda nokhansela ukundibona wena uzondiqaqamisa apha noba simu awundiboni sesiphi isiciko sepimisa but sim ndisengutata wakho sim Khatebe ufuna ntoni sengutata wakho apha sim ufuna ntoni apha njani bafuna uzothetha izinto uzithethayo nentombi efana nam wena jonga sim kakhulu kube ngumntana one day yebo sim ukwazi sim xa uthanda umuntu omdala wabala amazwi wakho waweyishe ndakho awuthi awulumeli rhadebe ufuna ntoni apha ufuna nthini andizanga kuwe apha jonga ke mamela apha awufunwa apha nama ndizohlala awufunwa apha andizangizohlala ungaphumi ke ukwami jonga sim ndizeke abantu abakhulu apha ndicela utatakho ndincokole naye sim unesibindi ndincokole naye sim njani bani nesibindi antsoke miyeke mntana ndiva ufuna uthini antsoke abantu bafuna jonga nthini usundiqela ke kuwe wena sukundiqela suziqhelisa futhi le nto yakho umbiza intombi yakho uyandiva shengezinye uqhekekileyo xa sorry yazi Roman tata apha ndize kuwe yazi awaliya nemosham yalole uzothini brap uzothini bana banengiliya bayadibhebhela uhlobo uzothini uzothini ani kaske ndihlale phansi naliya siyiphicotshe into lethu Ngihlale phansi nawo nethi ndifikele kwento ezinto simkrwada usim sima kasibona usim layabe yasile place imdibane simbethe simaphambana hayi simdibanele usim simbethe phambana usim because ubukwada abantu ndizohlala nawe phansi as family after izenzo zami ndincokole nawe xolise liya kuwe then ngixolele ndingiphinde kodwa enza ngizohlala apha ngicela ngizolala apha lo Bizu baby ba.
igama Kuslim Evanas card Phezu kwemishini Anana Jona mnyathelo usatana Tumeni nivu yekanana Dlalela ferry yosatana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplakile Shuka mama ngokubuyile Malume uqumbele swekile Petrate buli uqumbile Umezo ubashekishile Leta kapi Urazulile Khangela udano kebalekile Yibona lokujika Usimpikam Yibona losis Usimpikam Yibona lokujika Usimpikam Yibona losis Usimpikam Ndiva almost ngiyana. So phezu kwezinto endithanda uzenza manje sisimele. Liya. Ndiye ndayenza laa nto kuthiwa Otto Shakespeare always do a self-impression, ne? So nenza self-impression. So nisibonile mani Liya uba ndiyahlupha ndandixabanisa sense yabona ndize ngawe. Then ezinye izinto enzenzayo usister akazibongakhe. So I wanna say man wanna apologize man sister le nto yenu ne because nangapha yanexabana mna wethu nexabana izinto enzenzayo siphela sibalele naba. So uqala kakhulu manje Xolisa manje uba ndifike endlini yakho nje-45 ezanto zibhaqayo ezulumini zakho ndala ebhedini andiziva sibingendimi mani lo eyanjani le yanjani hayi bhuti mna dala ndikuxolela kodwa inye into engazokusoze yenzeke uhlala apha endlini amviri never soze yenzeke yava ke Liya Otto sisimere ona anytime sti time ndingaza ndihlale nawe ndithintini senze ngini but Liya ngavumi la hayi kulinge khani thetho bobhanxa akulingi Think into ezokwenzeka bhuti ne khathi ayazi bande nganya ne ayazi Liya yeah but kuzokwenzeka amashit lawa wangcolisileyo atheni uzohlamba hayi nobuya pham hayi nobuyaphazama wena nobuyaphazama hayi ndithi nobuyaphazama sisime mhlawumbi ndithi andifuni mntu wahlamba ngenye imini ndifuna wahlamba ngoku kanti isepela manzi wahlamba ngoku ulungiselelo yonke into Liya apho nzenza self-impression point ndizabona nami izono zam ezirong ndiyazilungisa so if ndimphule bed saba ndilungisa if ndifuna impasiship saba ndilungisa if ndiyenze ndimoshe isonke saba ndisithenge vele ndizoyenza loo ndaba sime iyathamela manzi loo tani into yentani yenza uthatha amanzi nase vele acela manzisi ne icinge kaninzi into kandithetha because nami ezinto endizenzayo andiziva simele mna singathetha ngoku konzo ndiphinde ndibe wrong but that doesn't mean ngicapukile that doesn't mean ngicapukile simele yabo that doesn't mean ngicapukile Baby. Hey, Suka. baby akani uyayibona bona suka phi? Baby kutheni uzandenza iphicophico le ndoda? Uthetha ngantoni nawo? Uthi ukade ugqothiwe pha baby. Naku ukade pha. Oh hayi ke wena uyathanda nje uzenza uzincincothile. Ukadebe ichomile yakho is no more. Akasekho kwaMary. Ukadebe baby nanku evasa impahla pha. Ukadebe ugqothiwe? Uvasa impahla ukadebe pha. Dudlula pha ukadebe uvasa impahla nje. Hayi mntu wami, elimehlo lakho li1. Because ungxaki luthetha ngayo kubona ungxaki wena. Uba ubona ungxaki nditsho kuwe. Ayingongxaki lupha baby ukadebe lo ndlebe enhlozo zombini nanku ufasa impahla pha. Unebhabhalaza ne? Babalaza. Unebhabhalaza ne? Ubhabhalazidi wena ne? Ufuna ipanado? Ufuna ipanado okanye awuphilanga? Yabona baby. Which is which? Yabona baby umene onifaka kubo. Ndaku mna nzakuhambe ndithethe izinto apho ngenxa yakho baby. Hey. Baby into zithethayo ngomlomo zazi. Oh uyagula. Lungisa umlomo wakho baby. Uyagula wena. Wena Uyagula umlomo wakho. Uyagula wena. Khaya ngeke. Uyagula. Yabona into ethethwa. Get in the house. Umene onabo baby. Umene.
uRhadebe. Masimpika. Kuslim Evanas card first to machine. Anana. Jona mnyathelo satana. Tumeni nivu ye kanana. Dlalela ferry yo satana. Story time ubaselekile. Just gizo ubaplaki. Shuka mama ngokubuyile. Malume uqumbele swekile. Petruhate buli uqumbile. Umezo bashekishili leta kapi. Ukhazulile khangela utano kebalekile. Ya. Hamba uzobona. Oliya banesibindi ngoku. Umuntu onyanyanyanga umunyanyango. Ayihle ngapha ekhawushini yama. Lali ikhawushi yami yanuka umsinsili ibhek yonke. Ngangalithi ivase. Yazi libomi boy. Can take you far about the respect. Mvasisa ingubo. Thank you. No, it's fine. Spanqa ndimli. Check ngoba imanga nisiyapha nezobhafa. Spanqa ndim. Hey. uRhadebe nyani. Sigamamene abantu balacawe. Umfundisi. Hey. Wona ke ingubo vasa nepaint izikameri. Hey. Foolish man. Shu? Hai. Elia! Molena awutoni avalikawa lo because siya abantu lo thina sisendlini siya walking up and down. Singathi julukuto kanti abo kwenziwa children. Denili kanti uthembile nangcoliyeni wala sithe. Yakwazi ukuqhuma imoto ngomva le. Qupha ngesitole lwandle. So ingenza ke kuvuleke icango. Deni wenza lapha weekling. Ngiqhela mana baby kaxelelwanga nenze week. Weekling uyiveki Thina wena uphambene nawe ndimxele ndoda. Njani? Uthe ngokunawo ngathi akunangqondo njengathi guyi. Sister man sutana ngqondo man ngithanda ngithetha please man. Xa ungathandi nangqondo lo kuyo noma uthende. Ufuna ntoni bro? Khona ndifuna kaloku. Njani bathi nendoni kaloku ndigqibile umsebenzi bendiwenza foni ndixhomile nansi ishiti ngoku. So njoxa bandigqibile. Ndodani. Okay, bye bye. Ya ndironga. Orongwanga bye bye. Ya. Mangabe ungathi ndronga lo sisi mina. Ngani halala. Masimpika. Okay ndiyami. Kuslim Evanas card first to machine. Anana. Jona mnyathelo satana. Tumeni nivu ye kanana. Dlalela ferry yo satana. Story time ubaselekile. Just gizo ubaplaki. Shuka mama ngokubuyile. Malume uqumbele swekile. Petruhate buli uqumbile. Umezo bashekishili leta kapi. Ukhazulile khangela utano kebalekile. Oh simrere mntanami. Ncedile wafika la. Pha efridgini ke uthatha ichicken mntanami upheke. So ndiyenze nala mix veg. Please. Okay. Wenze rice la hlobo lakho mntanami. Say that. Please. Hayi baby kuyechuku ngenye imini intoni? Yo, nanxa kumande endlini. Abantwana baqeqeshekanga apha. Oh. Fanti sasetyenziswe. Mama, akho chicken nje pha. Akho chicken efridge. Akho chicken. Ayikho. Yini? Hey so, usuka phi efondini nje bendukhangela nje? Eso, yefoni ndiniwe ndiphethe amaqamba mvelo khrisala. Thatha. Oh, Yihlo. Hayi man inyama mosleba kwazi. yazi ekawulukile indoda. Yafundisa uthiwa indoda ayifike endlini ngenamngena endlini. Iphi into yorhabula ihlo. Ungazi nalento nje sayithambisa nganto lena. Ngifuna sihlo ndikhe ndityisa izinto ezigazini. Siqale inyama. Emva koko Ngiyafisa ndiyahambisa wena uniphinda ngenyama. Yambisa ihlo. Yo, fondini sisenazo isicefa ndiyazi kwayihluba. Khona lento ndiyityileyo man baba. Thena ungasebenzisi Absam salt and yazi Absam salt.
absent salt Yeah, man absent ihlo salt. man and I think ikhona lento ndiyityileyo noba lidliso okanye yintoni ikhona kodwa le nto ndiyityileyo Khawupheka fonini. uyithatha uyithenge phi bayas Yasolbuza into enini fonini. Thatha. Ithenge free of charge le. Na. pheke mayihlo masang Ulisaba nayo itswele. itswele alikhona igaqa bendinalo apha Phofu nobulo kere tapile uthi soup.